Kier a presenta e Fundacion Miss Boneiru nobo cu nos tin y tambe algun participante cu nos tin pa Plus Size Top Model 2017, cual bay tuma lugar dia 2 di juli proximo na Spice Beach Club. Mi kier a cuminsa na introduci e miembronan di e board di Fundacion Miss Boneiru. Mi ta cuminsa cu mi mes persona. Mi ta e aña aki fungi como presidente di Fundacion Miss Boneiru. Nos tur sa anteriormente cu Julina tabata presidente di Fundacion Miss Boneiru, pero el a pasa esaki over debido un voting. Mi ta presidente di Fundacion Miss Boneiru. Nos a sigui cu e vice president cu lamentablemente no por ta presente na e momentonan aki, pero ta un hende hopi conoci cu ta Siagney Everts. Siagney Everts ta vice president di Fundacion Miss Boneiru. El a tuma e funcion aki riba su encargo y bou di su responsabilidad pa e por tambe por forma parti di Fundacion Miss Boneiru y duna un push pa esaki. Damas y caballeros, na parti di treasurer cu second secretary mi tin Gina Roland, cu tampoco no por ta presente awor aki na e momentonan aki, pero tambe ta parti di Fundacion Miss Boneiru pa cu treasurer cu second secretary. Na mi banda rechts mi tin e secretaria di Fundacion Miss Boneiru, cual ta Nicolene Schoen. Welcome, Nicolene Schoen, a bordo di Fundacion Miss Boneiru. Nicolene ta e secretaria pa cu e fundacion di Miss Boneiru. E tin varios experiencianan tambe den mundo di modelahe y tur esakinan tambe. Y mi kier a sigui cu e otro un parti, cual ta marketing, cu ta hopi importante pa nos. Marketing and sponsoring, mi tin na mi banda links, mi tin Rubina Alberto. Rubina Alberto tambe ta un persona cu tabata den e mundo aki cu make-up, cu fotografia, cu marketing, cu tur eseinan. Welcome on board of the team, Rubina Alberto. Y nos kier sigui tambe cu e otro funcion cu tin, cual ta e fundraising coordinator. Esey ta den man di nos tur sa y nos tur conoce Audette Santiago. Fundraising ta algo hopi importante pa un fundacion como Miss Boneiru. Nos mester werf fondsen cu tur eseynan y Audette Santiago ta na cabes di e funding werving pa Fundacion Miss Boneiru. Damas y caballeros, nos tin tambe show coordinator, nos tin dos personanan cual ta encarga cu parti di show, stage, decoracion, sonido, luz, cu tur eseynan. Un di nan ta Ana Maciel, ta na punta na mi man links, nos tin Ana Maciel, cu ta parti di show coordinator, y tambe nos tin Franklin Primera, cu tambe hunto nan dos ta parti di show cu tur eseynan pa cu evento nan cu ta bay tin di Fundacion Miss Boneiru pa aña 2017. Nos a sigui tambe cu backstage coordinator. Hopi importante, e damanan, e miss nan, e modelonan tur ta komen in aanmerking cu e backstage coordinator. Ta hende cu ta coordina e backstage, zorg pa nan ta tip-top en op tijd pa nan por subi escenario, pero tambe regla e asunto di e vestuario cu tur eseynan. Bij persona nos tin Annette Bihari, sinta na mi man links. Annette Bihari ta e backstage coordinator hunto cu tambe Loresca Anthony, cual tambe nos conoce, ta un di modelonan tambe cu a yega di forma parti di Fundacion Miss Boneiru como modelo na aña 2010-2011. Mi ta sigui cu otro parti. Manera mi a bisa, nos tabatin Julina Felida como presidente anteriormente. Awor cu na e momento aki Julina Felida a stap un stapje terug, pero no a sali completamente. Julina Felida ta keda como advisor di Fundacion Miss Boneiru. Cual ta houdt in cu si acaso nos tin algun advies of algun idea cu eseynan, nos ta contacta Julina y tambe ta presente awor aki sinta te na punta na banda rechts, damas y caballeros. Julina Felida, internal advisor di Fundacion Miss Boneiru pa e aña aki y tambe waarschijnlijk pa toekomst tambe. Nos tin tambe un persona como legal advisor, mi tabata cana rond, e no ta aki na awor aki sinta. Esey ta pa parti di legal advising en dat eseynan. E persona ta Christopher Frans. Tur tambe conoce Christopher Frans, ta nos legal advisor en caso cu nos tin mester di algun advies nan.